Чацвёртым канале «Галоўнае за тыдзень», у студыі Раман Біч, і, як заўсёды па нядзелях, будзем узгадваць самыя яркія і цікавыя тэмы з інфармацыйнай палітры рэгіёна 7 дзён. Пасяджэнне Савета пастаянных паўнамоцных прадстаўнікоў дзяржаў-удзельніц Садружнасці адбылося на гэтым тыдні ў Брэсце. Яго ўдзельнікі абмеркавалі ход рэалізацыі мерапрыемстваў, прысвечаных году кнігі, і пытанні падрыхтоўкі да чарговага пасяджэння Савета кіраўнікоў урадаў СНД. Таксама ва універсітэце імя Пушкіна адбыўся семінар «Міжкультурны дыялог на прасторы СНД», які ўваходзіць у праграму акцыі «Брэст — культурная сталіца Садружнасці 2019». На 2 дні Брэст як культурная сталіца СНД ператварыўся ў пляцоўку для перамоў 10 краін-удзельніц Садружнасці незалежных дзяржаў. Напярэдадні адбылася сустрэча старшыні Брэсцкага абласнога савета дэпутатаў Юрыя Наркевіча і старшыні Брэсцкага гарвыканкама Аляксандра Рагачука з кіраўніцтвам выканаўчага камітэта СНД і дыпламатамі. Падчас яе гаворка ішла пра важнасць міжрэгіянальнага супрацоўніцтва Брэсцкай вобласці з краінамі Садружнасці. Агульны тавараабарот паміж нашым рэгіёнам і краінамі-удзельніцамі СНД сёння перавышае 2,5 мільярды долараў ЗША. Нароўні з эканомікай вялікае значэнне Садружнасці і ў пытаннях бяспекі, адукацыі і культуры. Мы собрались здесь для того, представители государств СНГ, чтобы не только сохранить наше содружество, но и укрепить его, совершенствовать его деятельность, повышать эффективность. Почему? Потому что только эффективное содружество будет востребовано. Если оно не эффективно, если оно не нужно нашим странам и народам, то, естественно, оно просто само собой распадется. Поэтому мы над этим постоянно работаем и должен сказать, что работаем успешно. Месцам правядзення выязнога пасяджэння Савета пастаянных паўнамоцных прадстаўнікоў краін СНД і кіраўніцтва выканкама стаў Брэсцкі дзяржаўны універсітэт. Удзельнікі абмеркавалі ход рэалізацыі мерапрыемстваў, прысвечаных году кнігі, і пытанні падрыхтоўкі да чарговага пасяджэння Савета кіраўнікоў урадаў СНД. Таксама ва універсітэце адбыўся семінар «Міжкультурны дыялог на прасторы СНД», які ўваходзіць у праграму акцыі «Брэст — культурная сталіца Садружнасці». Сваё разуменне міжкультурнага ўзаемадзеяння ў рэаліях 21 стагоддзя выказвалі прадстаўнікі Азербайджана, Казахстана, Малдовы, Туркменістана, Таджикістана, прафесарска-выкладчыцкі склад універсітэта. Высокую ацэнку ад кіраўніцтва СНД атрымаў Брэст па рэалізацыі сваіх паўнамоцтваў як культурнай сталіцы Садружнасці. Проведение такого серьезного форума, оно комплементарно для нашего города, наполняет статус культурной столицы СНГ реальными мероприятиями. И по эмоциям, по впечатлениям гостей видно, что город Брест им тоже очень понравился. И я почему-то не сомневаюсь, в дальнейшем наш город может стать такой хорошей площадкой для проведения мероприятий в формате СНГ. Прадстаўнікі краін Садружнасці і кіраўніцтва выканаўчага камітэта СНД таксама наведалі знакавае для кожнага з іх месца — мемарыяльны комплекс «Брэсцкая крэпасць-герой», дзе ўсклалі кветкі да вечнага агню. Эта война не оставила равнодушным никого, в том числе и Республику Молдова, потому что здесь, в Брестской крепости, похоронено 14 человек, молдаван, которые погибли при защите Белоруссии от фашизма. Пока мы есть, мы будем делать все, чтобы новые поколения помнили о той страшной войне. Если мы будем забывать, но мы будем тогда вынуждены еще раз пережить то, что пережили наши отцы и деды. И поэтому этого нельзя допускать. Я очень рад, что судьба меня свела вот сюда, чтобы приехать в Беларусь, посмотреть это своими глазами. Падводзячы вынік двухдзённай працы, старшыня выканаўчага камітэта, выканаўчы сакратар СНД Сяргей Лебедзеў асабліва адзначыў нефармальную атмасферу, якая была створана ў Брэсце. Мы очень откровенно, тепло говорили о том, как нам сохранить и укрепить и далее развивать нашу общность в области культуры, в области гуманитарных связей, в области образования. Мне представляется, что получился очень хороший, полезный и, самое главное, результативный разговор, многосторонний диалог по всем волнующим нас вопросам. Вышэйшае кіраўніцтва СНД і ўсе прадстаўнікі краін-удзельніц атрымалі запрашэнне на святкаванне тысячагоддзя горада. Крысціна Пратасавіцкая, Людміла Салдзіна, Раман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст». Як пачаць зарабляць на адходах? У Брэсцкай вобласці пачалі рэалізоўваць праект па развіцці цыркулярнай эканомікі. На гэтым тыдні ў Брэсце адбылася першая сустрэча ў фармаце круглага стала пры ўдзеле міжнародных экспертаў. Цыркулярная эканоміка ці эканоміка замкнёнага цыклу – гэта аснова для ўкаранення зялёнай эканомікі. Яе сутнасць заключаецца ў простай схеме. Адходы адных служаць магчымасцю для даходаў іншых за кошт выкарыстання другаснай сыравіны і аднаўляльных крыніц энергіі. Удзельнікі круглага стала зацікаўленай структуры, упраўленне жыллёва-камунальнай гаспадаркі, прадстаўнікі аддзелаў эканомікі райвыканкамаў, кіраўнікі смеццеперапрацоўчых заводаў вобласці. У рамках новага праекту нямецкі бок выступае ў якасці нашых партнёраў. Іх вопыт укаранення цыркулярнай эканомікі або папросту безадходнай налічвае ўжо некалькі дзесяткаў гадоў. Ich denke, die wesentlichen Vorteile sind zum einen, dass Справа ў тым, што цыркулярная эканоміка мае цэлы шэраг вялікіх пераваг. У першую чаргу за кошт таго, што ўся сыравіна, якую раней мы куплялі, мы можам атрымліваць за кошт другаснай перапрацоўкі. Дзякуючы гэтаму істотна зніжаюцца выдаткі, і гэта значна больш экалагічна. І яшчэ адна дадатковая перавага цыркулярнай эканомікі заключаецца ў стварэнні вялікай колькасці новых працоўных месцаў. Для Брэсцкай вобласці мы бачым вялікі патэнцыял для ўкаранення ў сферы харчовай прамысловасці, вытворчасці упакоўкі і тэкстылю. Пераймаць метады працы Германіі плануюць з улікам рэгіянальных асаблівасцяў Брэсцкай вобласці, якія абмеркавалі ўдзельнікі падчас круглага стала. Сегодняшнее мероприятие, оно у нас первое. Здесь эксперты, значит, и Дортмундского центра, здесь и другие эксперты, которые будут нам помогать и подсказывать, где мы можем улучшить. У нас есть центр экономического роста, которые определены. Это и город Пинск, это и город Барановичи, это и город Брест, где именно кустовым методом будут перерабатываться отходы, будут извлекаться вторичное сырье, значит, из свалок. Свалки будут рекультивированы. И это направление, оно у нас действует и работает. У Беларусі цыркулярная эканоміка ці эканоміка замкнёнага цыклу вызначана як адзін з прыярытэтных напрамкаў у нацыянальнай стратэгіі ўстойлівага развіцця на перыяд да 2035 года. Крысціна Пратасавіцкая, Раман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст». Больш падрабязней аб рэалізацыі праекта цыркулярнай эканомікі на Брэшчыне пагаворым з першым намеснікам генеральнага дырэктара Брэсцкага абласнога ўпраўлення жыллёва-камунальнай гаспадаркі Геннадием Каменцем. Здравствуйте, Геннадий Степанович. Добрый день. Итак, если говорить в целом о вторичной переработке, о раздельном сборе мусора, насколько рабочая схема у нас в области? Значит, у нас по всей Брестской области утверждены региональные схемы по обращению с отходами, в соответствии с которыми осуществляется вывоз мусора, твердокоммунальных отходов. Но если говорить немножко о цифрах, то скажу, что по сравнению с 2010 годом, за 2018 год у нас извлечение вторичных материальных ресурсов увеличилось в разы, а по некоторым позициям в десятки раз. То есть, если говорить в целом, допустим, из общего объема вывозимого мусора сегодня, какой процент будет приходиться на вторичную переработку? Большой ли он? Если в 2010 году этот процент составлял порядка 4% от объема образования твердых коммунальных отходов в области, то за 2018 год с учетом органической фракции, которую перерабатывает Брестский мусороперерабатывающий завод, эта цифра уже порядка 25%. То есть динамика здесь налицо. Нам, конечно, еще далеко до ведущих европейских стран, как Германия, у которой порядка там 70-80%, но мы уверенно идем в этом направлении. Если в целом говорить о цифрах, насколько много, будем говорить, мусорим? Сколько мусора, если образно так выразиться, вывозят, допустим, в Бресте у нас в день? Это порядка 300 тонн отходов вывозят на сортировку, из которых, как я сказал, уже 25, порядка 25% ежемесячно, ежедневно извлекается, остальные, к сожалению, в настоящее время идут на захоронение. В год цифра по области какая приблизительно? 3 миллиона кубических метров – это где-то порядка 500 тысяч тонн. И эта цифра увеличивается с каждым годом или нет? Но из года в год эта цифра увеличивается. Это обусловлено тем, что сейчас у нас вся практически продукция идет в одноразовой упаковке, поэтому вот за счет вот этой упаковки этот объем увеличивается. Это, как правило, пластик, который наиболее вреден для окружающей среды, и его извлечение и переработка, ну, как бы жизненно необходима для экологии в целом. Геннадий Степанович, какой сегодня приблизительно процент имеет условия для нормальной сортировки мусора? Ведь, мне кажется, далеко не все еще имеют контейнеры для раздельного сбора. Ну, мы в этом направлении плотно работаем. Хочу сказать, что на сегодняшний день по Брестской области больше 10 тысяч контейнеров именно для раздельного сбора отходов установлено на территории населенных пунктов. Во всех городах и крупных сельских населенных пунктах обеспечены эти условия для раздельного сбора. Конечно, еще немаловажный фактор – это как бы восприятие, понимание населением необходимости раздельного сбора и сортировки вторичных материальных ресурсов непосредственно у источника образования, то есть в квартире или в жилом доме. Поэтому здесь целенаправленная разъяснительная работа во всех слоях, скажем так, от детского сада, начиная, заканчивая там людьми уже. Геннадий Степанович, возвращаясь к теме нашего основного разговора, это непосредственно круглый стол с участием международных экспертов в области циркулярной экономики. Что конкретно на данном круглом столе предлагают нам немецкие партнеры, если можно так выразиться? Круглый стол был очень полезен и интересен тем планом, что мы увидели, как эта система работает в Германии. Это мировой, можно сказать, лидер в процессе циркулярной экономики, извлечения, как я уже сказал, что порядка 80% всех отходов, образующихся, они направляют в повторное использование. Поэтому были рассмотрены те способы, методы, которыми они работают там, в том числе и на законодательном уровне. Поэтому здесь, ну, есть какие моменты положительные применить у нас в Республике Беларусь как на законодательном уровне, так и в практической реализации. Но чего, на ваш взгляд, сегодня нам не хватает, будем говорить, нашей Брестской области, может быть, нашим гражданам, для того, чтобы данная система работала более эффективно? Что нужно для того, чтобы этот процент раздельного сбора мусора увеличить еще? Ну, во-первых, нам нужно, скажем так, завершить создание необходимой инфраструктуры в части раздельного сбора, оборудования контейнерных площадок для раздельного сбора, совершенствовать материально-техническую базу. Значит, очень положительный пример могу привести, это в городе Пинске, который переходит полностью от, скажем так, контейнерного типа, от мусоропроводов на полузаглубленные контейнера, что гармонично вписывается вообще в элементы благоустройства города, в ощущение, как бы так, что среды города, ну и позволяет населению реально привыкать, разделять отходы и участвовать в этом процессе. Геннадий Степанович, а на круглом столе не обсуждался вопрос ухода от пластиковой тары? Тем более, ну, все, в принципе, европейские ведущие державы уже уходят, да, многие и ушли от пластиковой тары. Да и в свете последнего высказывания президента страны о том, что, ну, наверное, правильно было бы уходить от пластиковой одноразовой тары. Этих вопросов не касались? Этих вопросов касались. Эта проблема актуальна не только для Республики Беларусь, а в целом для всего мирового сообщества. Поэтому рассматривали пути и способы, скажем так, возможности ухода. Но здесь требуется разработка каких-то новых универсальных упаковочных материалов, там, саморазлагающихся, чтобы заменить частично вот эту пластиковую упаковку. То есть перспектива, в принципе, у нас есть такая? Чтобы... Есть, и наука, как бы, и мировая, и отечественная работает в данном направлении. Я имею в виду, что именно у нас в Беларуси будет внедряться данная система. Здесь, конечно, будет внедряться. У нас есть стратегия обращения с твердыми коммунальными отходами, извлечения вторичных материальных ресурсов до 1935 года. Она на законодательном уровне утвержден этот документ, поэтому в соответствии с этим нормативным документом предусматривается уже дальнейшее совершенствование этого извлечения и использования вторичных материальных ресурсов, в том числе и уход от пластиковой тары. Да. Что же, спасибо вам, Геннадий Степанович, за диалог. Удачи, успехов в этом, несомненно, всемирно важном деле. Спасибо. Нагадаю, тэму цыркулярнай эканомікі на Брэшчыне абмяркоўвалі з першым намеснікам генеральнага дырэктара Брэсцкага абласнога ўпраўлення жыллёва-камунальнай гаспадаркі Геннадзем Каменцам. На гэтым тыдні прэзідэнт Беларусі Аляксандр Лукашэнка узгадніў назначэнне старшыняў Жабінкаўскага, Пружанскага і Іванаўскага раённых выканаўчых камітэтаў. Новых кіраўнікоў прадставілі днямі ў Іванаўскім і Пружанскім раёнах. На парадку дня пазачарговай сесіі Іванаўскага раёна Савета дэпутатаў зацвярджэнне на пасадзе старшыні райвыканкама Анатоля Ткачука, дэпутата Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь. Анатоль Ткачук – ураджэнец Іванаўшчыны. У свой час працаваў на розных пасадах у арганізацыях раёна, узначальваў упраўленне па сельскай гаспадарцы і харчаванні райвыканкама. Пасля быў кіраўніком Івацэвіцкага раёна. Пасаду старшыні Іванаўскага райвыканкама Анатоль Ткачук заняў замест Юрыя Бескуна, які кіраваў раёнам апошнія 12,5 гадоў. За гэты час раён рэалізаваў шмат вытворчых і культурных праектаў, узмацніў сацыяльна-эканамічныя пазіцыі ў вобласці. Але, нягледзячы на існуючыя дасягненні, у Іванаўскім раёне ёсць і невырашаныя пытанні. Сегодня задачи, поставленные и президентом республики, это создание новых рабочих мест, которые будут обеспечивать достойную зарплату, потому что регион развивается тогда, когда есть высокооплачиваемые места. При всех плюсах, которые есть сегодня на Ивановщине, конечно, достаточно сложная сегодня ситуация это по занятости населения. И, в принципе, это чувствует и население, и я, как, будем так говорить, выходец с Ивановского района, наверное, ставлю себе в первую очередь во главу угла. Это вопрос все-таки инвестиций, вопрос трудоустройства, занятости, потому что я считаю, что это серьезно. Былы старшыня Іванаўскага райвыканкама Юрый Бесун зацверджаны на аналагічнай пасадзе ў Пружанскім раёне. Ураджэнец Украіны Юрый Бесун больш за 30 гадоў працаваў на прадпрыемствах мясной прамысловасці Брэсцкай вобласці. Яго вопыт апошніх амаль 13 гадоў кіраўніцтва Іванаўшчынай спатрэбіцца ў Пружанах, каб надаць дынаміку развіццю гэтага раёна, павысіць узровень сельскагаспадарчай і прамысловай вытворчасці. Задача подтянуть, поднять Пружанский район на ту планку, которую он должен занимать. Потому что есть предприятия, которые достойно развиваются, но есть предприятия, которые, имея те же инвестиции, извините, на два порядка ниже находятся. Поэтому Юрию Юрьевичу сегодня надо разобраться, в чем причина, почему они отстают. Первая и главная наша задача – достойная заработная плата, гарантированное рабочее место для человека, и во главе всего будет стоять человек. Экономика этому будет способствовать. Не будет экономики, мы не сможем решить наши главные задачи. Пружанский район, как и Ивановский, это районы, которые основаны, и вся промышленность связана с селом. Поэтому самая главная задача – это в первую очередь развитие животноводства. И считал и считаю, что это есть основа Пружанщины. Будет сильно развиваться животноводство. Кіраўніцтва Брэсцкай вобласці ўскладае надзею, што новыя старшыні Іванаўскага і Пружанскага райвыканкамаў зробяць усё магчымае для паспяховага развіцця сваіх раёнаў. Тацяна Будгусаім, Дзіяна Мішчук, Аляксандр Дзячэнка, Раман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст». Памочнік прэзідэнта, інспектар па Брэсцкай вобласці Анатоль Маркевіч на гэтым тыдні правёў чарговы прыём грамадзян і прамую тэлефонную лінію. На гэты раз для жыхароў Маларыты і Маларыцкага раёна. На прыём да памочніка прэзідэнта запісалася 8 чалавек. Жыхароў Маларыцкага раёна ў асноўным хвалявалі пытанні асабістага характару: землекарыстанне, сацыяльныя выплаты, пенсійнае забеспячэнне, грамадзянскія спрэчкі. А вось Мікалай Пятровіч прыехаў шукаць дапамогу Анатоля Маркевіча не дзеля сябе аднаго. За ім стаяць 560 чалавек, жыхары трох вёсак Маларыцкага раёна: Масевічы, Струга і Пажэжын. Мы хотим, чтобы на переезде между Стругой и Масевичами, такие на деревне, переезд называется, чтобы там сделать остановочку. Между деревнями? Да. Каб дабрацца да бліжэйшай станцыі, жыхарам трох вёсак трэба пераадолець шлях у 3 кіламетры. Пункт прыпынку вырашыў бы гэтую праблему, кажа Мікалай Пятровіч. Звярталіся і ў райвыканкам, і ў брэсцкае аддзяленне беларускай чыгункі. Там адмову матывуюць небяспечным ухілам дарогі. На адным адрэзку 4 градусы, а далей усе 6. Анатоль Маркевіч назваў сітуацыю складанай, але паабяцаў звярнуцца з ёй непасрэдна да кіраўніцтва беларускай чыгункі. Считаю, что в большинстве своем вопросы, они подконтрольны местным органам власти, но опять же хочу отметить, что бездействия нету. Даются очень глубокие, серьезные обоснования, ответы, но по отдельным позициям надо еще раз сверить направление. Мы это сделаем и, конечно же, дадим нашим уважаемым людям компетентные ответы по тем проблемам, которые сегодня их волнуют. Крысціна Пратасавіцкая, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст». Гэта галоўнае за тыдзень, і мы працягваем. Каля 2 месяцаў таму падчас рабочай паездкі ў Баранавіцкі рэгіён прэзідэнт Рэспублікі Беларусь Аляксандр Лукашэнка наведаў і лыжаролерную трасу каля аграгарадка Мір. Тады ён даў мясцовым уладам даручэнне па будаўніцтве вялікага сучаснага стрэльбішча і далейшым развіцці гэтага аб'екта. Што адбываецца там зараз, на гэтым тыдні цікавіліся карэспандэнты Чацвёртага канала. Лыжаролерную трасу каля аграгарадка Мір у Баранавіцкім раёне проста не пазнаць. Будаўнічая тэхніка літаральна на вачах змяняе звыклы ландшафт кардынальным чынам. Там, дзе дагэтуль нічога не было, ужо дакладна бачна, як будзе выглядаць новае вялікае стрэльбішча. Наша организация является генподрядной на данном объекте. На сегодняшний день выполняются работы по устройству земляного полотна, устройство защитного вала для стрельбищ. Также будут выполнены работы по электрике, работы по бурению скважин и устройству ограждений. На сегодняшний день работы выполняются в срок, ну, мы успеваем. Спартыўная дзіцяча-юнацкая школа алімпійскага рэзерву, якая размешчана ў Баранавіцкім раёне, адзіная на Брэшчыне спецыялізуецца на біятлоне. Таму менавіта тут было вырашана развіваць і удасканальваць базу для гэтага віда спорту. Траса будзе працягнута да 2 кіламетраў у адпаведнасці з еўрапейскімі стандартамі. На новым стрэльбішчы хутка ўсталююць 20 універсальных механічных біятлонных установак, па якіх спартсмены будуць страляць з адлегласці ў 50 метраў. Таксама з'явіцца пляцоўка, дзе можна будзе размясціць да 1000 гледачоў. Если раньше мы использовали пневматические винтовки, то сегодня, имея такое стрельбище, мы будем использовать современные биатлонные винтовки, что позволит нашим детям в будущем иметь квалификацию хорошую для того, чтобы побеждать на любого уровня соревнованиях. И я хочу сказать, если у нас получится все по строительству данного объекта, то вот эта лыжероллерная трасса может принимать соревнования самого высокого уровня. Ужо зараз аддзяленне біятлону добра укамплектавана сучаснай экіпіроўкай, лыжамі і лыжаролерамі. Нядаўна для арганізацыі падвозу дзяцей быў набыты аўтобус, які паспрыяў павелічэнню колькасці навучэнцаў больш чым у два разы. Таксама з'явілася абсталяванне для штучнага аснежвання трасы, якое дазволіць пры спрыяльных умовах зберагаць снежнае покрыва да сакавіка-красавіка. Урачыстае адкрыццё абноўленай лыжаролернай трасы плануецца напрыканцы месяца. Алена Ракуць, Ганна Буйкевіч, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст». На гэтым тыдні Брэсцкая вобласць сустракала полымя міру другіх еўрапейскіх гульняў. На працягу 5 дзён сімвалічны агонь пабываў у самых знакавых мясцінах рэгіёна. Пранеслі яго каля 60 чалавек: спартсмены, музыканты, артысты, знакамітыя людзі. Шлях полымя міру па берасцейскай зямлі узгадаем нашым наступным матэрыялам. Больш за 7000 кіламетраў праз 8 еўрапейскіх краін. Маршрут, які ўжо пераадолела полымя міру. Брэст стаў першым горадам нашай краіны, які сустрэў эстафету агня другіх еўрапейскіх гульняў. То, что мы организовали такое знаковое мероприятие, это свидетельствует о том, что наша страна признана в мире как страна, в которой поддерживаются и развиваются традиции спорта. Першай пранесці полымя міру на тэрыторыі Беларусі ганаровае права нашай зямлячкі, алімпійскай чэмпіёнкі Юліі Несцярэнка. Я очень рада, что эстафета начинается с моего родного города Бреста, и каждый брестчанин сможет приобщиться к этому уникальному масштабному спортивному событию. Першы пункт маршруту полымя міру — святое для кожнага брэстаўчаніна месца — Брэсцкая крэпасць-герой. А далей сімвалічны агонь віталі на галоўнай плошчы абласнога цэнтра. Пламя мира объединило людей разных национальностей и возрастов с желанием укреплять мир, дружбу и взаимопонимание. На байдарцы, на кані і пешшу эстафета полымя міру другіх еўрапейскіх гульнях пабывала на знакавых спартыўных аб'ектах, на прадпрыемствах і ў навучальных установах Брэста. Символ огня, символ победы. Это пламя мира. Это круто. Это очень большая честь, поэтому очень все положительные эмоции. А далей полымя міру сустракалі ў Камянецкім раёне. Тут сімвалічны агонь пабываў у знакамітай камянецкай вежы, пабываў у запаведнай Белавежскай пушчы. У сталіцы Палесся эстафету агню віталі старшыня Пінскага гарвыканкама Іван Рабкавец разам з алімпійскай чэмпіёнкай, цяжкаатлеткай з Пінска Ганнай Бацюшка прымаюць полымя. Ко мне вернулось то состояние, когда я занималась спортом. Я уже давно этого не испытывала. Ад плошчы па галоўнай пешаходнай вуліцы горада да набярэжнай, а далей па воднаму шляху полымя міру накіравалася ў бок пінскай вяслярнай базы. Увесь гэты час факел трымаў у руках надзвычайны і паўнамоцны пасол Славакіі ў Беларусі Йозеф Мігаш. Я хочу от души поздравить белорусский народ, Республику Беларусь, того, что она взяла за это, что зорганизовалась. Я живу 100 метров от центрального стадиона «Динамо», где будут Олимпийские игры. И я с удовольствием, и вся моя семья будем следить за тем, как будут проходить соревнования. Зажигает молодежь, вместе, поднимите руки вверх, вместе, вместе. У Баранавічах полымя міру віталі ў дзень нараджэння горада. Для гараджан гэта стала сапраўдным падарункам. На цэнтральнай плошчы агонь прымалі старшыня гарвыканкама Юрый Грамоўскі і майстар спорту міжнароднага класа па плаванні Юлія Хітрая, якая двойчы ўдзельнічала ў алімпійскіх гульнях. Все вместе дадим старт эстафете. Три, два, один, старт! Падчас эстафеты факеланосцы наведалі некалькі значных для горада месцаў. Сярод іх Баранавіцкі дзяржаўны універсітэт, якому сёлета спаўняецца роўна 15 гадоў. Першым факеланосцам на гэтай кропцы маршрута стаў уражэнец Баранавічаў намеснік міністра інфармацыі Рэспублікі Беларусь Павел Лёгкі. Очень важное событие, и я считаю это большой честью, то, что мне доверили пробежать по улицам того города, где я родился, вырос и который я люблю. Таксама полымя міру завітала на адно з буйнейшых гарадскіх прадпрыемстваў 558 авіяцыйны рамонтны завод і аэрадром 61-й знішчальнай авіябазы. Апошняй жа кропкай эстафеты на Брэшчыне стаў горад Косава. На гэтым тыдні ў абласным цэнтры быў дадзены старт і рэспубліканскай універсіядзе студэнтаў. Сярод удзельнікаў спартыўнага форуму навучэнцы 51 вышэйшай навучальнай установы краіны. Дарэчы, сярод іх ёсць і тыя, хто прыме ўдзел у другіх еўрапейскіх гульнях. У спартыўным форуме прымаюць удзел усе вышэйшыя навучальныя установы. У праграме 34 віды спорта, 20 з якіх алімпійскія. Универсиада должна быть не только для профессиональных спортсменов. Универсиада должна быть для людей, которые просто хотят заниматься спортом. Они могут быть не профессионалами, но они хотят выполнить мастерское звание, они хотят просто заниматься спортом, быть активными людьми. И вот такая универсиада – это очень хорошая площадка для того, чтобы реализовать свои какие-то надежды и посоревноваться, показать, на что способны. Беларуская зборная прадстаўлена і на міжнародных універсіядах. Па выніках зімовага старту ў Краснаярску у нацыянальнай зборнай тры медалі. Усяго ў скарбонцы беларускай зборнай па выніках міжнародных студэнцкіх стартаў 229 узнагарод. Прадстаўнікі нашай краіны ўдзельнічаюць і ў школьных стартах, гімназіядах. Задача всех высших учебных заведений, задача Министерства образования, задача других министерств и ведомств, потому что вузы подчинены есть и другим министерствам, ведомствам, задача Ассоциации студенческого спорта, которую мы создали, это всемерно содействует тому, чтобы и спортсмены, и молодые люди, которые учатся в высших учебных заведениях, могли найти вид спорта по душе, а, соответственно, те, кто в национальных командах, могли успешно совмещать учебу с тренировочным процессом и давать высокие результаты. Сейчас как раз мы работаем над созданием ассоциации школьного спорта. То есть мы хотим создать площадку, которая позволила бы и материально стимулировать тех ребят, которые показывают высокие результаты со школьной скамьи. Дыпломы и кубки тым, кто показал лепшыя вынікі на мінулагодняй універсіядзе. Отрадно то, что помимо спорта высших достижений развивается и массовый спорт. Спорт, который позволит воспитывать здоровую нацию и будущее нашей страны. У складзе зборных і прафесійныя спартсмены, некаторыя выступяць на другіх еўрапейскіх гульнях і сёлетніх алімпійскіх гульнях. І тыя, для каго спорт неад'емная частка жыцця. Большие соревнования для меня тогда еще были первые. Чемпионат мира юношеский, чемпионат мира среди юниоров, Кубок Европы в этом году выиграл и ездил 2 года назад еще был, когда юниором был, тоже Кубок Европы среди молодежи. Для меня интересна легкая атлетика и волейбол. Я еще со школьных времен занимаюсь волейболом и также в университете продолжаем заниматься. Очень большое внимание уделяется спорту в нашем университете. Каждое утро у нас есть зарядка, в обед физическая подготовка, вечером для себя занимаемся спортом. Спаборніцтвы па лёгкай атлетыцы, а менавіта гэты старт прымае абласны цэнтр, пройдуць на працягу 2 дзён. Евгения Мороз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст». Гэта галоўнае за тыдзень, і мы працягваем. На гэтым тыдні пачаўся фінальны этап прызыўной кампаніі — адпраўка новага папаўнення ў войскі. Каля 900 юнакоў з Брэсцкай вобласці папоўняць узброеныя сілы нашай краіны. Новае папаўненне з Брэсцкай вобласці сустрэнуць амаль ва ўсіх вайсковых падраздзяленнях, у тым ліку у органах пагранічнай службы і ўнутраных войскаў. Значит, если говорить о состоянии здоровья молодых людей, то, в принципе, оно им позволяет беспрепятственно проходить службу практически в любом роде войск. Также хотелось бы отметить, что на сегодняшний день заявлений по замене воинской службы на альтернативную от граждан, по крайней мере в Брестской области, не поступало. На гэты прызыў змяніўся і парадак адпраўкі ў войскі. В этот призыв мы отправляем немного меньше ребят, чем обычно отправляли. Но это связано в первую очередь с демографической ситуацией в нашей стране. Все ребята, которые сегодня призываются, они идут на учебные центры и на сборные пункты, которые будут размещаться в видах вооруженных сил. В зависимости от их подготовки, отбора, изучения, в дальнейшем их служба будет проходить уже по направлению из вида вооруженных сил непосредственно в воинские части. За плячыма ў гэтых маладых людзей усе этапы прызыву. Засталося прайсці канчатковую медкамісію, і яны апынуцца ў сваіх часцях. Мне, в принципе, нравится служба в армии. Я добровольно даже выразил желание пойти в танкисты. Думаю, это будет интересно. Часть находится в Минске, 35 703, охранное обслуживание центральных органов военного управления. Ну, настроение приподнятое, что-то новое. Планирую остаться на службе, на контракт. Ну вот, связать вот будущую жизнь с вооруженными силами. Адпраўкі ў войскі працягнуцца да 31 мая. Прысягу на вернасць радзіме новабранцы прынясуць ужо 15 чэрвеня. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст». Бяспека дзяцей — клопат дарослых. Трывожныя кнопкі бяспекі з'явяцца ў школах і дзіцячых садках Брэсцкай вобласці. Сіламі тэрытарыяльных падраздзяленняў дэпартамента аховы іх усталяванне праводзіцца на бязвыплатнай аснове. Напярэдадні узмоцненую бяспеку атрымаў і яслі-сад нумар 72 горада Брэста. Узровень бяспекі ў дзіцячым садку нумар 72 горада Брэста на годным узроўні. Аб'ект аснашчаны прапускной сістэмай, а таксама камерай відэаназірання. А да ўсяго зараз абзавёўся і трывожнай кнопкай, націск на якую імгненна падае сігнал на пульт цэнтралізаванага назірання аддзела аховы. Тэрмінова на працягу 3 хвілін на месца выкліку накіроўваецца нарад групы затрымання. Прылада дапаможа супрацоўнікам міліцыі больш хутка рэагаваць на сігналы і значна паскорыць прыбыццё на месца. Я думаю, что это будет способствовать более спокойной работе педагогического коллектива и безопасной организации образовательного процесса. Родителям тоже будет более безопасно оставлять своих малышей в течение дня в нашем учреждении. У мэтах павышэння бяспекі знаходжання навучэнцаў ва ўстановах адукацыі кіраўніцтва Брэсцкага аблвыканкама, галоўнае ўпраўленне па адукацыі праводзіць планавую работу па паэтапным усталяванні трывожных кнопак ва ўсіх школах і дзіцячых садках, якія знаходзяцца ў зоне рэагавання дэпартамента ахова. Во всех учреждениях образования, которые сегодня должны быть оборудованы техническими средствами защиты, к которым относятся тревожные кнопки, проведены работы по их установке. На сегодняшний день ведутся работы по дооснащению данными тревожными кнопками тех учреждений образования, которые не попали в первоначальный список. Таких учреждений 258. Работы па ўсталяванні трывожных кнопак вядуцца за кошт сродкаў Брэсцкага абласнога ўпраўлення дэпартамента аховы. На сегодняшний день порядка 320 объектов уже оборудовано ручным средством тревожной сигнализации. И тем самым мы повышаем защищенность и безопасность наших детей. В этом нам очень серьезно помогает руководство Брестского областного исполнительного комитета, руководство городского исполнительного комитета, ну и представители исполкомов районов. Да пачатку наступнага навучальнага года ўсе ўстановы дашкольнай і агульнай сярэдняй адукацыі будуць абсталяваны трывожнымі кнопкамі, што дазволіць павысіць узровень бяспекі дзяцей. Анастасія Кудзіч, Раман Філюціч, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст». Дзень сям'і адзначылі на гэтым тыдні ў Беларусі. Мерапрыемствы з гэтай нагоды прайшлі і на Брэшчыне. Некаторыя з іх наведалі карэспандэнты чацвёртага канала. У Брэсцкай вобласці старт мерапрыемстваў да Міжнароднага дня сям'і быў дадзены ў аграгарадку Астрамечава Брэсцкага раёна. Тут адбыўся фестываль-злёт маладых сем'яў «Вера, надзея, любоў». Першым выпрабаваннем для ўдзельнікаў стала прэзентацыя свайго генеалагічнага дрэва, аб якім неабходна было расказаць у крэатыўнай форме, акрамя гэтага аформіць і наглядны матэрыял. Маладыя сем'і з ахвотай прынялі ўдзел у такім мерапрыемстве, многія ў першы раз. Как молодая семья, очень хорошо здесь, я думаю, что достойны к этому поехать, показать себя, посмотреть на других. Как-то, не знаю, уверенно приехали. Надежда, вера и любовь. Познакомиться с людьми, себя показать, поучаствовать. Для нашей семьи это интересно, получить какой-то опыт, пообщаться с другими семьями, ну, как-то перенять, может, что-то, может, кому-то что-то подсказать. Арганізатары фестывалю — Брэсцкі абласны камітэт БРСМ, Галоўнае ўпраўленне ідэалагічнай работы і па справах моладзі Брэсцкага аблвыканкама. Семьи приехали со всех регионов, семьи разноплановые, это семьи и аграриев, семьи и военнослужащих, семьи педагогов. То есть большая такая у нас получилась большая такая брсэмовская семья, где мы сможем пообщаться, поделиться опытом. Каждый здесь, ну, это молодые семьи, они не всегда еще много лет в браке, то есть есть в браке, которые только всего лишь год. Поэтому, мне кажется, очень важно, если между собой не пообщаются, поделиться опытом, как сохранить свой семейный очаг. У гэты ж дзень павіншавалі тых, хто лічыць сям'ю асновай усяго і сэнсам жыцця. Да прыкладу, Рыгор і Паўліна Вабішчэвічы разам пражылі 69 гадоў, і цяпер іх сямейная дынастыя складаецца з 32 чалавек. Аб сакрэце сямейнага даўгалецця, любові і павазе, клопаце адзін пра аднаго і ішла размова на гэтай сустрэчы. Для моладзі гэта станоўчы прыклад, як будаваць сямейныя адносіны і ў чым сакрэт поспеху. Удзельнікі фестываля злёту маладых сем'яў «Вера, надзея, любоў» таксама высадзілі ў Астрамечава 40 саджанцаў клёна. І цяпер у гэтым населеным пункце з'явілася алея сямейных дрэў, дзе можна будзе вабіць вольны час, праводзіць сямейныя ўрачыстасці. Сам жа фестываль працягнецца на турыстычнай базе «Белае возера», дзе пройдзе спартыўная сямейная эстафета, конкурс страў «Сямейны рэцэпт», інтэлектуальная віктарына, караоке батл. Юрый Печур, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст». Вось такім, як заўсёды, насычаным выдаўся гэты тыдзень на Брэшчыне. Што прынясе нам наступны, хутка даведаемся. Да сустрэчы ў праграме «Галоўнае за тыдзень» у наступную нядзелю у гэты ж час.